ah la mia panza fa vale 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 capra daniel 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 e dal computer tutti faccio pompa panpapurro calamity la donna più sezione al mondo Questa Dentro del dento di gravidi ci sta un coniglio E io Cosa? Ha anche detto il pizzellino di questo coniglio Dai Tito sto cazzo Io sai chi conosco? Sì capra Vero? Capra la vuole la capra No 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 Scemo Eh? Cosa hai detto? Eh? Guardi uno shield Ah Guardi uno shield Cosa? Ce lo dite Eh? Mancio il pepe Ok bravo Non è mai colpa mia se il Francesco è andato basso seco Non è mai colpa mia troppo Mai Ho preso Mia troppo No Deve un'arma Oh my gosh Baba Merda Starma Capra Starma di merda Starma di merda Darona Non è valido Eso Madonna Lo scar Sentato Viola Bi No Casio La Sperata I Nuintel Nanna Scara Ragろ caught car Vediamo Quale signore They Questa voce papà Qua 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 Dance Ma no vai Ma che è Baby dance Ah Permesso Ma qua però Te lo spacco sto quad Si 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 Ce lo faccio io Faccio vale No Si Ce lo faccio adesso Si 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 Faccio io vale Gente Gente Sud Oh bella la gente Come si parte Ragazzi Mi scappare con scu' Ma che è Le mie buzzette sono forti Però chi lo vuole le mie buzzette Si L'hai ucciso Certo Quella mia buzzetta oh Si è vero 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 Mi servono delle band Tieni Oh Oh Tieni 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 Lascia stare Tieni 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 Questi Questa è qua lo vuoi Ma sono tu grana adesso Perché sei Dico le bandi Eh Dico le bandi Vieni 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 Guarda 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 Ci serve Mi serve Ma a me Mi piace Vai Non si può rompere Dai Larga Ma che è No Dai Dai però No No Ma che cavolo Dai Vale Dai Sto guard Bah La mia Palace Cod I'm on safe Una chest Me la La apri? Si C'è Sono delle Bende? Forse No Dove? Che c'è? Che hai Trovato? Vieni Il Guarda Ancoccia blu Alla Quina Questa Un cecchino Si Dai Cosa? Cado io Ah Il cecchino Questa Bende No Bende Qui Bende Eccole Mie Mie No Mie Oh Togliti Vale Vieni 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 Oh Vieni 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 Troviamo qualcuno Che mi sparà Che fa? Tieni Ah Perché Non mi ammaccia Eh Eh Ninna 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 Fa la pappa Su Pippo Ma smetti Vieni Oh Vieni Vieni Mele Guarda le mele Qui Mele Mele Ho po' Da vita Ma pure Devo Recuperare La vita Ok Eccola Era mia Palle Ho trovato Una cesta Quella che è Una io Bende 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 Cosa Mi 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 No Mi mancano Ma grazie Allora date tutto a francese A sto punto No Io ho la vita Ora Io sono 0% Sì Sì Saresti già morto Con lo 0% Vero Vero Vale Non ha senso Oh Ola Safe Ma Te l'ho già accorto Deo Sì Sì Adesso Ehm Beh Che fa Io costruisco Bravo Bravo No la safe Mi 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 Ho preso la safe Palle Palle Sa safe Di merda Palle Però Basta Sa safe Sì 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 Merda E mi Hanno Sparato No Eh Vabbè No Sono morto Vale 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 Dove Francesco Eh Eh Come Come Cosa Chi Come Come Ho fatto All'antare Subito Via Dalla Safe Ehm Così Così Guarda Guarda Così Anche Amico Andiamo In due Tu Sbaglio Spetta C'è 37 Qui c'è Gente Vale Qui c'è Gente Eh Ma Dammi le Bende Eh Non c'è L'olio Ma Ah Ecco No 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 Sono morto Sono morto Ho decidito Sono morto Io Vengo Me Ah Sì Ehm Eccoli Oddio C'è L'amero Dove Cazzo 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 Bă Tu Incerneam O tau al vracul De ce Au mă Covoarele Ăstea Puse Aici Bă Tu vrei Să răcești Bă Bă Uite acolo Eu Eu pot să-l trag Stai cam prostul pe jos Ăla stă pe scaun Și tu stai pe jos Niciva nu stai El trebuie să stai Cazzo Ecco qua Che ti è successo? Niente niente vai Aspetta e metto una skin da nabbo Vabbè No vabbè ti prego E fai la live con la skin da nabbo Cazzo Sì Bella skin da nabbo Cazzo Cazzo 20 euro questa 20 euro solo quella skin? Sì Cos'è tanto? Eh Skin e anche delle altre cose? No Solo quella skin? Sì Anche ring e frettella sono fatti Così Giusto? Boh Mh No Sì Ho dato questo skill Bellissimo pure Sì Il bustore sanitario Sì Bello Vello Bella non è vero io mi butto a parco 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 pacifico chi è? risa mia quanta gente qui parco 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 il tesoro io per favore no dai no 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 dai che pizzo dai però ste bombe tieni tutto qui che bende cacci gente si dove? aiuto aiutatemi dai qualcuno vai lui no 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 vuole fuori salvo morto salvo 2 ma ma mi prenda ridammela se me la lasciate dammela ti ammazzavo eh vero ci ammazzavo perché stavo ci avevo poco ce l'avevo tantissimo io sono pronto ci sono quello che cavalca GDAP dove? dove? qui dove? qui dai dillo il cavalca GDAP ah quello che cavalca le cose il cavallo sono quello là ah questo vale valeroni guarda cosa guarda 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 quale? quale? la live live eh? cosa? fai la live live eh sono live adesso io mettere però eh? come non me la può mettere? eh non so ma devi fare una cosa difficile prima tu quanti l'hai fatto con tuo padre? no solo da solo? si da solo ho fatto c'è un attento giù? si oh bello già due colpi iniziamo forza forza oh porca parco pacifico no bene sono andati confusi? si qui sono andati confusi? rapide rischiose? si non ho capito che c'è sui rapide rischiose è legato che c'è? ma ci sono bello cosa? è girattese carino si belle macchine però si belle macchine ci vanno tutti eh lo so è una città bella e ricca io vado qua posto occupato nooo non volevo andarci io vabbè bene bravo oddio gente ma davvero la prendo aiuto è molto fragile ma sto non mi tolto lo scar vabbè francia aiuto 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 aiutami ecco mi sto arrivando è troppo tardi eh cosa posso fare no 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 dai palle palle però sempre morito mettete discoteca così sblocco Gidap si no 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 si discoteca mi prego bene vai aspetta devo fare una cosa piccone mi metto quello da nav nabbo che cosa da nabbo così io da nabbo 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 da nabbo no questo adesso da pro eh si io da pro cosa pro no cattivo io cattivo cattivo sei il prod però voi siete un libro un libro un libro si e a no a gadget show che è un hacker stavo giocando con pc mi arriva un hacker a noi due vero ti ricordi? mi arriva un hacker praticamente quando a me da solo a me da solo ah no stavo giocando con il computer da solo mi spara con una persona normalissima come io e mi taglio solo la vita a me una volta invece stavo io con francesco c'era pure il papà di francesco una volta c'era il papà di francesco c'era una francesco e c'ero io stavo alla banca alla campagna la sarei aumentato di una stalla c'erano dei hacker mi hanno ucciso sono ritornato nel lobby mi hanno tolto il gioco ah boh stavo praticamente camminando l'ho incontrato e mi ha tipo teletrasportato in una gabbia mi ha messo tipo in una gabbia e mi ha ucciso ah mi ha sparato un hacker noi ci buttiamo a parco no a parco che roguino pinna pinna con la pinna sul culo ma il SMO oh np pinna Oh pinna pinana nac legally pinna pinna puli pinna pendenti no perdenti pinna perdenti guardi che bel delta plano quale ² da napo a o a a me sembrano più belli i nabidi bro cosa hai detto? i pupazzini nabidi sono figli tipo il cinese va a cagare apritemi della cucina di zia Peppina dai bidoni adesso si era qui raccoglite oh alla madonna ma che cavolo ho trovato porco giuda porco cacca porco bila porco cacca ho trovato Francesco ho trovato Francesco ho trovato Francesco l'ha trovato Francesco lo sai cosa? io ho trovato Francesco ho trovato? oh guarda aspetta oh guarda guarda però Non è mio Oh guarda Aspetta Ah spalle Oh guarda Guarda Oh Cosa? Via qua Guarda cosa ho trovato È mio Mi fanno vedere Mi fanno vedere Cos'era? No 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 Che me le rubate Cos'era? Cos'era? Aspetta Mi fanno vedere Dammi il pompa Ciao Che sto io Ciao Che? Guarda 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. L'ho trovato qui, il cecchino. Guarda. Qui. voglio far guerra oh my god fa che dici e tu madre facessimo l'hai visto teso perché io vado in mani c'è un altro medikit oh moto oh oh le tre medikit bitch oh bitch stonco vale ah valerio vale vale paypal vale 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 vanila vale vale siti vale parla che c'è parla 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 ho detto che c'è vale parla oh my god alla madonna chi vuole uno cattico blu mostrare io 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 di cosa il tattico blu questo qua eh vabbè dove il tattico blu dov'è questo questo qua questo si questo vuoi no vieni francesco vieni te lo do a te tieni vieni qua giù qui giù da vieni corri ecco ti dieci nove otto sette sei cinque quattro quattro tre due questo questo qua eh questo qua tienilo eh vuoi cos'era posso vedere questo questo qua viola io io no no pronto è gioco con daniele francesco si no no non è vero da basta bianco si bianco si si buona notte ciao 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 devo scappare dalla luce dai devo scappare dalla tempesta no dai palle vale aiutatemi da daniele che pazzo ma dai palle la live mi lagga no la live challenge la lava challenge ok se ne è andato no donna ci sono inseguendo ancora questo è il nostro amico Ma me lo inchiude lui, mi lascia morire nella tempesta Ma prima Dov'è? Dove l'ha? Vale, levati davanti alla televisione Vale Levati davanti alla televisione Vale Levati davanti alla televisione Ma perde Vale, levati davanti alla televisione Levati già detto Mi sono levato Non è vero, signore Te lo faccio pure da mia nonna Vai, dillo Ok No Capra, Valeria Aia Porco cacca Cacca Iacchia Ma che cacchio Cacchio è E capra è Cucco giù, ma che capra è Ah, ah la madonna No No Che kill Che kill che mi ha fatto a me, oh Sì, è Aio Così È come una casa È gigante Aio Esci fuori Perché Non c'è nessuno È solo un po' di quella Ma me Ehi Sì, ciao Cosa vuoi Ehi Puoi uscire Stai fermo qui No Come no Puoi uscire Perché Mi ha rinchiuso dentro Siamo a perdere, è male No Sì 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 Bello perdere, Vale Bello perdere Aia No Vaffancore Sì Mori Mori Valerio Mori Valerio Mori Valerio Cacchio Che è Così Oddio Oddio C'è un'asma C'è un'asma Lo sai Lasma Che vuole si è lei No Aspetta Non so Vado a salvare Grazie Aiuto Yolo Bum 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 Io non morirò mai Io non morirò mai Il mato in che ti ho preso Io non c'è una maciccigata Sì L'ho ammazzato con il cecchino Bitch No Ti faccio Dove sono Dove sono gli altri Ah eccoli Tutti lì Sopra Eccoci tutti e tre Ma non c'è un centro Fermi eh Ciao Giorgio Oddio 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 Ah la madonna di quanto Non c'è Onzo Quanto Oddio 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 Oh la mattia Non c'è Non c'è Non c'è Mamma mia 213 Porco Giudà 213 Con il cecchino Oddio Oddio un altro con tecchino mamma mia quattro con tecchino porco giuda ho fatto una kill no fan cuore va una bui di merda non a te a quei altri vai però palle come questi materiali materiali di merda dai però dove cavolo era ma lei si ho fatto due cose si toglia per campione franzo ardendo ardendo guarda quelli quelli sono sopra oh l'ho mazzata ancora con il cecchino 254 in testa dai mamma mia non ti conviene ballare no stiamo perdendo non è valido no no stiamo perdendo no dai però ti facciamo ripresa si si un altro è dimmi cosa è il mio eroe no forse no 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 ho sbloccato il al un altro si ho sbloccato quello bitch si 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 merda si ho sbloccato sempre domato staseriante trisciante no trisciante bitch ce l'hai? si ce l'ho no dov'è bitch? no no pe carne hai sbloccato la carne? te la faccio vedere dopo aspetta una skin si skin ehm ehm è un ballo è tramonto ballo è tramonto quale? ah è un ballo si è un ballo ehm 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 vedete lo posso sederlo? ehm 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 mi partita scusa non lo puoi fare adesso ehm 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 è pronta tutto ehm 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 mi dico sono ricco ricco cosa non pronto boh si tutti sbloccato un nuovo ballo guarda eccolo guarda questo qua quello si bello beach ma capre si sono pro big si c'è lei quel ballo vale no però questa quale la torta di cappuccetto rosso a questo qua vediamo quale questa a che si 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 ce l'ho anch'io quella che l'ho anch'io è uguale vabbè c'è qualcuno che mi sta sparando dove ho fatto sto ancora in aria non è vero caccia caccia c'ho il caccia io fucile d'assalto pesante si dammelo oh porca sozza no signorina i colpi e dell'accio scelte grazie ma perchè mi devo buttare dall'altra parte di qui ciao vale ciao la signora lì la femminuccia mi ha dato questa caccia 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 pesante non è vero se è romanista ma chi lo dai a me o me visto che ce n'ho tre visto che ce n'ho tre a alla madonna c'è un altro noo a alla madonna poco giuta che pro si sono un povero c'è spugno in campucciato sono a perde mi fa no è troppo no cattivo non si vuole accadezzare chi vado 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 meglio perchè è meglio perché vado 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 siiii vero vero signore no palle era mio capra era la mia capra dove stai coso daniel io adesso vuoi uscire no io dai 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 no no io c'è da te no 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 sì attento dietro non hai detto non hai detto calabiti con la vita calabiti ecco ti danno tu eccomi te lo do ecco non è quello leggendario quale viola no quale blu e contenti togliere tanto e come me tanto diamo quale o grazie non mi serve però ti servono dei materiali qualcuno serve a me sì sì io prima detto io sì io a me mi riservi tutto 100 ai vedi sempre per materiale niente morto aia chi è che ha ucciso io a aia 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 no è morto sì no c'è un colpo c'è c'è una via dove c'è fai ci ce n'è uno dietro che ti sa segui andavanti morto bitch è lo che mi ha deciso me lo dito io che è che ucciso a noi però sì un altro quasi colpito ci sono altre fanno caccia era no è mia berda il foglio scusate cosa cosa sta cagando mamma mamma o gente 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 si cacca si cacca batuffolo bravo chi è morta cazzo come cazzo mori devi morì io ho visto quello che mi ha sparato un ucciso ma ti prego un cecchino nooo hai trovato il cecchino no io no guardami cecchino tu signorina voglia ha trovato no io non l'ho trovato ah no valeroni gitaroni fa la patizia ah vado a fare l'interno camera vado a fare l'interno camera cacca capra mia la mia capra va a me il gelato è per me famiglia il gelato è per me cazzo bravo non ci sono bagnami non ci sono belle no lo meglio beh m opere il le all meno merda mea morirà ragnarok col tuo sederone puccioso il corrimore in marocco senzio marocchese adesso vai a mangiare le policesi adesso basta faccio a cacca faccio a mio fratello senza radia di caccare tutto il caccago sono mio fratello tu eri la a caccargli in faccia ma perchè eri la la mia stelle te lo rifaccio perchè te lo rifaccio con un po' di barino te lo rifaccio le ne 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 va bene... no... va bene... no... va bene... va bene... sei... sei... Francesco che... oh madonna... ho ammazzato tre nabbi di merda tre nabbi di merda ucciso un altro ho fatto 6 kill io l'ho uccisi due cose kill io lo segui l'ho fatto adesso bevo un bel cosa cosa niente di valoncino fine dai me lo dici pure a valoncini cecchino che ti dà il cecchino guardate il cecchino poi se ce l'avevi no dai palle uffa la cagata che poi guarda che abbiamo perso mai ti fa uscire quando quello non ci aspetta ora in costa anche encourage di per all'acqua il nostro player che sa qui merdina di un player merdina veramente di un player si l'ho ucciso si l'ho ucciso quello però no no get you my get you free che mi ha sparato a me servo un'arma a me servo un'arma perchè mi rigenera dentro la safe un'arma la prego non ho più colpi quale colpi colpi per la vissola questa qua tieni tieni prenderli tieni dai vale vai prendi tieni vale vieni qui vale vieni giù vieni giù vieni giù ti ho detto eccomi tieni no l'ha preso quelli vaffanculo dammi quelli ma non so quelli colpi no no dai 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 come funzionano aspetta che ti ha preso un altro e vieni qua vale no basta sempre amoro palle palle sì le palle da calcio ma io palle vere vale vieni qua che ti do la capra vale vieni quando il mio pese lì vale sito sito che non ti do ecco fatto fatto vale non funziona sì io non sono morto però sì vedi caprone no ma che cazzo è questa cazzo gente ma che cazzo è morto merda 8 kill oh no stavo la vai in corso un corso ex stavo vincendo stavo la vai costo costo stavo dicendo che di grasso noi stiamo vincendo sì che stiamo vincendo io prendo un po' di regna vale balla balla con me no basta sempre muoro no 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 ma con il giro del mio franceschino di merda cosa hai detto eh a a a ehi a b si no c'è b c d e m g a g l m n o p q r c t o v w excited capra hai i know i know i yes m m johnny johnny yes papa this is chess i know what's x i get the rose oh sarai contante vale sarai contante forse vero vale sexy boi tanto sexy boi sì io ho fatto chi l'ho fatto io sì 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 bello si lo so sì 90 91 si abbiamo vinto baby baby sì sì no voglio avere sbloccato coso dimmi che l'ho sblocato no se non l'hai sbloccato si andiamo no l'ho sbloccato mezzo ah la madonna ci gode francesco ci gode ci gode cosa cosa non è vero a la bella bella non bloccato vale eccolo ecco ce l'ho adesso c'è una partita mettimi leader adesso francesco grazie si bello bello diventa in realtà guarda eccolo vale questo qua Glitteriamo No Ciao Adesso glitteriamo e faccio a Francesca No come glitter Parco Si c'è scritto Parco No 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 Parco Davo Parco io Io vado con Dando tutto Ecco vedi Bitch No però io ho paura un po' Cosa? Perché molti Eccoli stanno arrivando Che paura di Gida No stanno arrivando una migliaia di persone Ehm Che non te li immagini tutti Oh Questo è mio eh Ehm Ehm Ma no cosa c'è in giro Madonna Sono già sparato Ciao Ciao Vale Come stai? Mori Mori Dove sei? Mi è qui giù da te Vale No no Non ci sono No Si Non ci sono in testa Vale Si Vale Tieni Vale Tieni questo Tieni questo Sei felice che l'ho sboccato finalmente Si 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 che bravo Si Si che bravo Yeeey Saltello Guarda Vale Aspetta Ti griterò Aspetta Chieri No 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 Facci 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 No Facci Dove vai No Ehm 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 Pam Poi roba po L'altra Ah Siiii Tento Vale Esiste il ballo? Eh? Esiste il ballo quando lo metti Esiste il ballo quando lo metti No Cosa? La ballerina No quella la no Ho paura Quello la invece che fa Quello la invece che fa Tento Vale Aspetta Paiti Mi hai fatto tu prima Ah Vai Andiamo andiamo Invece quello la che fa Tututututu Quale? Si L'hai? Si quello fa Tututututu Eh ce l'hai quello? Boh Eccolo Che figo Giza Oddio Morto? Col vigilo E' morto Siiii Prendo pure questo Ah bravo Vien qua Qua fermo Sembra che io sono grasso di sedere Giù no Basta sfutarmi Così in faccia No Si è Si è L'altro qui Vale Mi sa di si perchè senza rumori Fermo Vale fermo Eccoli Due Sono due Oddio no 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 Palle Vai No No Palle No Erano due Nab Abbi Udah Be Vabbì